Post ubi confecti cursus et dona peregit, nunc si cui virtus animusque in pectore praesens adsit et evinctis attollat brachia palmis, sic ait et geminum pugnae proponit honorem victori vel at auro vitisque iuvencum ensem atque insignem galeam solacia victo. Nec mora, continuo vastis cum viribus effert ora Dares magnoque virum se murmure tollit, solus qui Paridem solitus contendere contra, idemque ad tumulum quo maximus occubat Hector, victorem Buten immani corpore quisse Boebulica veniens Amuci de gente ferebat, perculit et fulva moribundam extendit harena. Talis prima Dares caput alta in proelia tollit ostenditque umeros latos alternaque iactat brachia protendens et verberat ictubus auras. Quaeritur huic alius nec quisque ex agmine tanto audet adire virum manibusque inducere caestus, erga lacris cunctosque putans excedere palma. Aeneae stetit ante pedes nec plura moratus, tum laeva taurum cornu tenet atque tiffatur: Nate dea, si nemo audet se credere pugnae, quae finis standi? Quo me decet usque teneri? Ducere dona iube. Cuncti simul ore fremebant Dardanidae redique viro promissa iubebant. Hic gravis Entellum dictis castigat Acestes, proximus ut viridante toro consederat herbae. Intellegero quondam, fortissime frustra, tantane tam patiens nullo certamine tolli dona sines? Ubi nunc nobis deus ille magister nec cuiquam memoratus erux? Ubi fama per omnem Trinacria et spolia illa tuis pendentia tectis? Ille sub haec: Non laudis amor nec gloria cessit pulsu ametu, sed enim gelidus tardante senecta sanguis ebet, frigentque effert in corpore vires. Si mihi quae quondam fuerat quaque improbus iste, exsultat fidens, si nunc foret illa iuventas, haud equidem pretia inductus pulchroque iuvenco venissem, nec dona moror. Sic deinde locutus, in medium geminos immani pondere caestus proiecit, quibus acer erux in proelia suetus ferre manum duroque intendere brachia tergo. Obstipuere animi tantorum ingentia septem, terga boum plumbo iniusto ferroque rigebant. Ante omnis stupet ipse Dares longeque recusat, magnanimusque Anchisiades et pondus et ipsa. Huc illuc vinclorum immensa volumina versat. Tum senior talis referebat pectore voces: Quid si quis caestus ipsius et Herculis arma vidisset tristemque hoc ipse in litore pugnam? Haec germanus erux quondam tuus arma gerebat, sanguine cernis adhuc sparsoque infecta cerebro. His magnum Alcidem contra stetisse consuetus, dum melior viris sanguis stabat aemula nectum, temporibus geminis canebat sparsa senectus. Sed si nostra Dares haec Troius arma recusat, idque pio sedet Aeneae probat auctor Acestes. Aequemus pugnas, erucis tibi terga remitto, solve metus et tu Troianos exuie caestus. Haec fatus duplicex umeris reiecit amictum et magnos membrorum artus magnos lacertosque, exuit atque ingens media consistit harena. Tum satus Anchisa caestus pater extulit aequos et paribus palmas ambor innexuit armis. Constitit in digitos extemplar rectus uterque, brachiaque adsuperas interritus extulit auras. Abduxere retro longe capita ardua pictu, immiscentque manus manibus pugnamque lacessunt, ille pedum melior motu fretusque iuventa. Hic membris et molle valens et tarda trementi genua labant, vastos quatit aeger anhelitus artus. Multa viri nequique inter se volnera iactant, multa cavo latera ingeminant et pectore vastos stant sonitus, erratque auris et tempora circum. crebra manus duro crepitant sub vulnere malae. Stat gravis in tellus, ni succum motus eodem corpore tela moratque oculis vigilantibus exit. Ille velut celsa oppugnat qui mollibus urbem aut montana sedet circum castella sub armis. Nunc hos, nunc illos aditus omnemque pererrat. Arte loco et variis adsultibus inritus urget. Ostendit dextra insurgens in tellus et alte extulit illic tum venientem a vertice velox. Praevidit celerique lapsus corpore cessit, in tellus viris inventa fudit et ultro. Ipse gravis graviterque ad terram pondere vasto concidit, ut quondam cava concidit alterum anto, aut idem in magna radicibus eruta pinus. Consurgunt studiis Teucrum et Trinacria pubes. It clamor caelo primusque accurrit Acestes, aequaevumque ab humo miserans attollit amicum. At non tardatus casu neque territus Eros acrior ad pugnam redit atque vim suscitat ira. Tum pudor incendit viris et conscia virtus, praecipitemque Darena ardens agit aequore toto. Nunc dextra ingeminans ictus, nunc ille sinistra. Nec mora nec requies, quam multa grandine nimbi culminibus crepitant. Sic densis ictibus Eros, creber utraque manu pulsat versatque Dareta. Tum pater Aeneas procedere longius iras et saevire animis in tela aud passus acerbis, sed finem posuit pugnae fessumque Dareta eripuit mulcens dictis ac talia fatur: Infelix, quae tantum animum dementia cepit? Non viris alias conversaque numina sentis? Cede deo. Dixitque et proelia voce diremit. Ast illum fidae quales genu aegre trahentem iactantemque utroque caput crassumque cruorem ore iectantem mixtosque in sanguine dentes ducunt ad navis galeamque ensemque vocati. Accipiunt palmam in telo taurumque relinquunt. Hic victor superans animis tauroque superbus: Nate dea, vosque haec, inquit, cognoscite, Teucri, et mihi quae fuerint iuvenali in corpore vires et qua servetis revocata a morte Dareta. Dixit et adversi contra setit ore iuvenci, qui non astabat pugnae durosque reducta libravit dextra media inter cornua caestus arduus effractoque inlisit in ossa cerebro. Sternitur exanimisque tremens procumbit humibus. Ille super talis effundit pectore voces: Hanc tibi, dux melior, animam pro morte Daretis persolvique victor caestus artemque repono.